Yeah, good morning. Tātou tātou haonga saile ni tai au, ni swafa man malo, o Yesu Keriso, ia ina wa mawhaiona tātou au lia mai, ia le ni tai au, ia ai mese lava mo le hao awina o le tātou mataupu le haonga sa, o le au taita ina i tātou le tatalo, ia na tātou o le whātasi mau i le tātou Lesona i le ni tai au. E whaafo ia tu lava le vi inga ia te oe, wa oe lava e te tau ia i le vi inga nei maso uma e o i le whaavavau. Pea na mātou iai le nei taimi i na mātou a onga sa o le anganga lava ta mā ina ia o ina pē i mātou ina ia mātou i loa lo fina ngalo o le tatalo lea e ala atu i swafo Yesu Keriso lo mātou whaola amene ma amene. Le Lesona leo lo o tātou o ina i le tātou a onga sa e whatatau i le ola whaapa ia ina. Manatua o le ola whaapa ia ina lea o loo ngai le tātou wā o ngā sosa i le whaamatalaina o le winga o le whānau fōwina. Ia po le winga fōi o le faaolaina o le tangata. Peilau na tātou i loa mai le tātou wā o le faaolaina o le tangata po le whānau fōwina o e iei le vāenga i le taimi tuana. Le taimi lea na e talitonu ma e whātuatua ia Yesu Keriso. O tau wā mi o tonu ina fua oe ona o le alofa tu no le atua malenga luenga fai a le atua e ala ia Yesu Keriso. O le leisi vaenga tātou te vaia i le tauami o tonu wina, i le whānau fōwina o le tangata. O le vaenga la lea o lo la tātou iai i le nei vai taimi. O le ola whapa iaina, po le whaolaina lea i le taimi nei. Po le taimi le nei o lo e iai, le aso le nei o lo e iai, le taiao le nei o lo e iai. O e vaai ai fo i lo soifua whaolaina, e whaatatau lai le vaenga lea o le soifua whaapa iaina po le ola whaapa iaina. Le la pe o na tātou wa o ina i le nei vaenga o le tātou wa o ngā susa. O le ola whaapa iaina la, le la tātou te vaia e iai le vaenga lea ua tātou o ina i le nei nai le masina le na te atu nei. Pila o na vaai le vaenga le po le whaamatalaina o le ola whaapaiaina e vaai le whaatino pea po le whai pea. O le vaenga la le o lo soifua whaolaina ia e iloma e mauti noa e le na o na tupu i se taimi lo soifua whaolaina o na e o lea i le ola e whaapavau. Lei e tupu i le taimi tuanai e whaatatau i le tauami o tonuina oe o le whaolaina oe e iai le vaenga la lea e tatau o na ngalue ai le tangata po le soifua whai pea. O le whaamatalaina la o le whai pea lea na tātou whaamatalaina whaapea o le whasiotia o a mionga le tino ma le te e atu i le angasala. Manatua o le tātou te iai nei i le tino. Ai o le vaenga lea i le aso, i aso taitasi o le soifua o le tangata po le ola whaapa i na whai pea e vaai e le ngalu wenga lea a le tangata ina ia whasiotia pea tu ina nau o le tino ina ia vaai a pea le te e atu i le angasala nai e malosi o le vaenga lea i le soifuanga o le tangata o iai i le lalolangi le nei. O awala lai whaatino ai pela o na tātou tala noa ina e olo au mai a fo i lai le fionga pa ia le atua awala e whaatino ai le te e atu ma le whasiotia o le angasala i lo tino ma lo loto ma lo mafo fau whapewheo na whaatino ina vaenga ia le fo i olo au mai e te tono le fionga pa ia le atua mua le whaita wina ma le mafau fau lo loto i le a fionga le atua o le ale ngaluenga o le vaenga lea i lou lava soifua i aso taitasi. So peila o na tātou iai i le whaatinonga o le whaitawina o lau tuspa ia i le aso ma le aso o nisi tangata whaitau le tai au, o nisi tangata e whaitau taitolu le aso, o nisi tangata e whaitau ma maitau ina i e pesosoani ai i le vaenga la lea o le awala whaatino. Lua tātou te vaia foi i lo soifua le fua mai. Manatua e fua mai e le la au le lei, fua le lei. E lema whai ona fua mai e se la au leanga ni fua le lei. E fua mai lo soifua i le soifua whaaleanganga e tusa ma le finangalo le atua.
Lona tolu na tatou o ina tatou Lesona na tuanai e iai fo e vaainga o le soifua tatalo. So I lo soifua tatalo I tatono o lo ainga, whaatasi ai ma tau ainga ma lau whanau, e iai fo I lava le soifua tatalo o e lava ia. E iai lau ngā luenga whai, I e te vaai ai le tatalo atu I le atua, a wā le taitaina o le ainga, ai mai se fo I la le taitaina o lo lava o langa, na oi. E iei le mafutanga oi ma le ali a wala I le tatalo. Malona whāna tatou vai e tatou Lesona na te anei, o le mafuta I le ekalesia po le auso pa ia E iei le ao ngā o le mafuta mai o oi I tonu o le ekalesia. I vaenga taitasi o le ekalesia o lo ngā lulue ai nei le ekalesia. E iei le tāua, e tatau fo I la o na whaataua, ai sea, le wo tatou I loa o le whaatonunga mai tonu o le awhionga pa ia a le atua. Tai ala le nei, o te whiatala noa whaawawina pēr la le ola whaapaiaina whaatino, I nei manatu ia o le a tātou tala noa I le nei tai au. Ngā solo pēr la le manatu lea o awala whaatino. So o le awala whaatino lo na lima lea o watu inatu I lunga le lau papa, ina ia pei I tātou o keriso. Ia pei I tātou o keriso. Ona la, e whai mai le awhionga pa ia le atua, a whai o oi o le tangata ua faaolaina, a whai o I tātou o le tangata ua whanau fōwina, e tatau ona va aia le soifua o keriso I to tonu ia te I tātou. So e mai lalo tusi le Ioane le nā o lona mataupu e se fulu ma le fitu, o lo iai upua Iesu whaapea, ona la, e mawhai ei ona tātou mauti noa, le soifua o keriso, le ola o keriso, I te tonu ia te I tātou, o le tangata ua faaolaina ma ua whanau fōwina. Ioane nai suma fitu whai pue lua suma suma tolu, o le tatalo lea a Iesu. So a tātou whaalongolongo I upu a le tatalo a Iesu, o I fo I mawhai ei ona tātou I loa, o loo a whio Iesu Keriso I te tonu o le tangata ua whanau fōwina, mai o loo ola whaapa iaina. A whaipue lua suma lua loo iai le whaitau le whaapea o le manuia foi ua e foa I mai a te au, ua o foa I atu ia te I lātou, ina ia tasi o I lātou, whaapei o I tā ua tasi, o au o I te tonu ia te I lātou, o oe foi o I te tonu ia te au, ina ia wha atoa toa ina I lātou ia tasi, ina ia I loa I foi ele lalolangi na e awina mai au, ma e alofa mai a te I lātou, whaapei ona e alofa mai ia te au. Ai wa ai upo Iesu, whamai whaipua lua suma tolu, whamai o au foi o I te tonu ia te I lātou. O le mafuanga e ola whaapa ia I nai I tātou, ona ua whio Iesu Keriso I te tonu ia te oe. Ina ua tauami o tonu ina oe, ma ua e whaatuatua ia Iesu Keriso, ona whio lea o lea tua I te tonu o lo loto e wala lea le nofo ai o lea nganga o lea tua I te tonu ia te oe, ai whamai upo Iesu I lana tatalo, whamai o au o I te tonu ia te I lātou, o oe foi o I te tonu ia te au. Nai tatalo Iesu Keriso I lona taba, ai o I upo Iesu tātou te ilo ai, o lo o iai Iesu Keriso, whaatasi ma le tangata a whanau fōwina. So lela tātou te vaai ai, I le tātou Lesona I le tai au le nei, le whio ai o Iesu Keriso, I to tonu o le tangata So, mana e pe asu e mai eilau, tauwhi mai eilau tusi ina, ona la o lo tātou vaai a pea I le ola whaapaina, ina ia tātou pei o Keriso, I la tātou soifua, ma la tātou wola So e mai lau tusi whamon le Roma le na e tolu. Roma e tolu, e whaawawina I pea le tātou manatu. Ona a whai tātou te iloa wai a te I tātou le ola whaapaina, ona tātou iloa lea, o lo ola Iesu Keriso I te tonu o le tangata whanau fōwina.
Roma na e tolu, a whaitau mai le whai upule na luas fulu ma le wha, a luas fulu ma le lima, peo na tatou wa o awina i le luas fulu ma le wha ma luas fulu ma le lima. A mau me lau tusi wha mon mole ina o na whaitau mai le, please. Luas fulu ma le wha, luas fulu ma le lima, wa tau wa mi o tonu ina. Ia. So lo tala noa mai le manatua le tala noa tātou le mataupu le tauami o tonu ina fua. O lo tala noa ina fo ila e tātou ina ia tātou whaapei o ke riso i lo tātou soifua whaapa ia ina. A tātou mauti noa le lei le soifua hola whaapa ia ina. Le fio ai o Yesu ke riso i tonu ia te i tātou. Nai whaape ai, whaipuna e lua suma lima, o le watu ina mai luma o le atua, o le fina ngalo malie ai, i le whaatua i lona toto. O le ami o tonu a Yesu ke riso la, lea ua tau ami o tonu ina fuai i tātou. Lona winga, o le wha mautu ina o le manatu lea i lo soifua whaapa ia ina. Ina ia e loa le lei, lea fio o Yesu ke riso i to tonu ia te i tātou. E iei fo ile maule a Paulo le Roma e valu, whaape ai, ia Paulo, ina ia tātou fōlinga ia te ia. Le lai whai mai e whai puna e losuma le iwo le Roma e valu, whai mai a wā o e na sila fia e ia na mua, na ia tō fia na mua foi, ia fōlinga i lātou, i lona alo, ia fōlinga ia te ia. So, manatua lea o awina i tātou, le sivaenga o le hola whaapa ia ina ia iaile soifua o ke riso i to tonu o oe maau le tangata ua taua o le tangata ua whanau fōwina. So a whai o vaenga e whaia na tatou o awina mua ina ia tatou whai tawina le a fionga pa ia le atua, ina ia tatou tatalo, ina ia tatou mafuta i le auso, o i le vaenga lona lima lea o lo tala noa mai ai, ina ia vaaia le soifua o ke riso i to tonu ia te i tātou. So, e mawhai fo ila ona a vea fo ila lea manatua lea fionga pa ia lea tua. E lu i tawina i fo ilo loto faaolaina i le aso ma le aso. O ngai o inga o lo o whaia ina ia o fōlinga i a te ia. Na lela e whai mai whai upuna e lua suma le iwa o le Roma e valufa mai. Ia fōlinga i la atou i lona alo, ia fōlinga i a te ia. Fa mai foi le si mauna ia le lua le coronito, mataupu e tolu, so mai foi malau tu si fa mole. Le lua coronito alo na mataupu e tolu. I le fai upu lea, o lo tala noa ai le sili ese o le o Yesu ke riso, i le tūla fono a mose a. Manatua o le tūla fono a mose na ola ai le nuu a le atua. Ai fa mai le fai upu lea e se fulu ma le valu, a o i tātou uma o loo va ai i tātou i le pupula o le alii e pei se i o i se wha ata ma o tātou mata e le ufitia wali ua i tātou ua fōlinga i ai nai le pupula e o i le pupula wha pei ona mai le alii le anganga o le tangata ua whanau fōwina le tala noa tātou i lo soifua faaolaina. Lea la e tala noa i le soifua o le tangata ua hola whaapa ia ina, so uma lava. O le manatu la mua o le tai au le nei, ina ia tātou, i lo tātou soifua ma lo tātou wola, e tau mawhai le tangata whaolaina, ina ia ola e fōlinga i ake riso. Lea la e wha mai le whai upu le sfulma le valu o le coronito, o le ola lea, e o atu le pupula, i o liua i tātou fōlinga i ai, nai le pupula e o i le pupula. O le ata whata i tai, o le tangata Israelu nai loa le mamalu ma le whaamanuianga a le atua i le whea ngai ngatuai ma le tausia o le tūla fono,
ina wana iloa Yesu Keriso ma whaatuatua ia Yesu Keriso ua fōlinga o ia te ia ua o ile pupula e o ile pupula a. O le mamalua le atua i la loifo le tūla fono a wana iloa le sili ese atu o le mamalu lea ma le pupula lea ina wana iloa Keriso. Whape na fo i la tātou ilo tātou soifua faaolaina ina manatua le lawa tātou iloa e pei ona iai o Keriso i to tonu o le tamā e whape fo i Keriso i to tonu ia te i tātou i lo tātou soifua. Le lai wha mai ai fo i la ina ia vei tātou ia fōlinga ia te ia tātou fōlinga i le alo o le atua i la wāmio, i lo manatu, i lo walofa, i au ngā luenga whaatino, ona aisea ina ua tātou i loa, ua fōlinga ia i nai le pupula e o i le pupula a. Mai leisi mamalu, e o atu i leisi mamalu, ina ua tātou faaolaina maola i le alii a. So, o le awala whaatino mua lava o le nei tai au, ina ia tātou hola masoifua ia Keriso, ina ia tātou wola e pei lava o ia a. So, a vea oe masoo muli, o le soo la e muli ia Yesu Keriso, o le naunau tainga o le soo, ina ia muli ta ia awa o ngā lava, ma ia whaapei o le matai a. O e pei o winga na o le soo, le soo le muli tai i lona matai, o le naunau tainga atoa, ina ia muli le soifua o lana matai. E whape nā fo i la tātou i le tai aole nei, i le awa onga o le awala whaatino, e whaatino ai le ola whaapa ia ina. Lona lua, o le awala e whaatino ina ai le ola whaapa ia ina, ona o le whaatonunga. E le whaia ai so loto po so manatu pe whaia pe le ai. O i le vaenga lea, e tātou te loa e manino lava le awhionga pa ia le atua, o lo wola whaapa ia ina, e le o se me whaia ai so manatu. E le o se mea fo i e whai ai pe whaia pe le ai. Ona la, a tātou waava ai le ola whapa ia ina, le tala noa mai le tusipa ia. Le lawa tātou i loa, e au fia ai i lo soifua whaapa ia ina, le whaita wino le awhionga pa ia le atua, lo soifua tatalo, lo mafuta i le atua i le tatalo, lo mafuta i le auso, ia e fōlinga ia Keriso, o vaenga lava ia e va ai ai le ngalue a whaatino a. E o foi la le ola whapa ia ina whai pea, e le o se mea whai matu a. O le mea va ai ai e te atu i le angasala, e whasioti atu ina nau o le tino. O vaenga la ia tātou te loa ai, o le ola whapa ia ina, o se mea e whaatino, o le isi mafuanga, ona o lo o whaatonu mai le tusipa ia. So, a whai olo o ola i tātou so matua whawhine, e tusa māpopo inga tuspa ia, e o lava la i le ola whapa ia ina, malo soifua whaolaina i aso taitasi, o se whaatonunga. A tau lole whaatonunga, pei lava o mātua i ona pō nei a whai atu lole me whai. E leo mana o mia so se au mai o so manatu. E leo mana o mia se pole aso whaalangona i le mele tau whai atu. E whape nā fo i le atua alofa leo lo tātou au na iai. I lo soifua ola whapa ia ina, o le soifua e whaatonu mai le tuspa ia, ina ia e ola ai i le aso ma le aso. Mua Peteru nai au mai ai se whaatonunga manino lava, e tusa ma le ola whapa ia ina, mo le soifua o le tangata. A upu ia le apostolo a Peteru i le au whaatuatua, a o iai fo i tustusinga le apostolo, mo le whaamalosia o le auso a Kerisiano. A e whaatataula i le soifua hola whapa ia ina, wha mai upu a Peteru, mua Peteru mtaku mua. Mana e pia whai tau mai, e puna e suma limas fuma leono, whai tau leo tele, a e pei ia. Ona pa ia o ia, na bala a winga o tau. Ia whapea foi o tau, ona pa ia o tau a mi o uma.
So, o upu ia Peteru o lo tusi atu ai Peteru i le au whātuatua. E mawhaifo ilana o whai atu le tai au le nei, o lo tala noa mai le awhionga pa ia le atua ia te i tātou. E le manatua ele o tala noa Peteru i nisi tangata. O le tala noa mai i le tangata ua faaolaina, le tangata ua whaatuatua. Ai o le leo fo i lea whao ngā mai e Paulo i Peteru i lana tusi lea, o le leo o le whaatonunga. Manatua i eile si leo nai whao ngā matua. E ele leo vanga le e taalo mai. A e lola le leo vanga le ua iloa le tamaititi, ua o le taimi o le whaatonunga. O le leo lale na e tala no mai ele a fionga le atua i lau soifua ola whaapa iaina. E le o se mea e whai ailo manatu, ai o le whaatonunga, ona lai, wha mai whaipuna suma lima, wha mai pei ona pa ia o ia na vala a wina o tau. O ai na vala a wina i tātou lo tātou soifua whaolaina, o le atua. Wha mai la, pei ona pa ia o ia na vala a wina o tau, ia whaapea foi o tau ona pa ia o tau wami o uma. E lena o le pa ia i le aso sā. E lena o le pa ia i le teimie mafuta i le ka le sia. E wha mai ia o tau pa ia o tau a mio uma. Teimie mafuta i le tino keriso. Teimie te mafuta i lo to o lua malau whanau. I le teimie nao oi. O vaenga uma o lo soifua. E te va aia i le vaenga lea o le soifua. Ola faa pa ia ina. So, e ka le sia le nei tai au, o le whaatonunga le au mai manino e le awhionga pa ia le atua mo i tātou i le tai au le nei, ina ia tātou wola wha pa ia ina. O le ola wha pa ia ina la, e le o se mea e whai aiso manatu po o lo loto, ai o le whaatonunga le tus pa ia ina ia savalia e i tātou. Whamai upo Paulo i le mua Tesalonia, so e ane ailo tusi wha mole. Mua Tesalonia o lona mtaupu e wha. Whai pue tolu ma le fitu. O lo taatia mai e fo il whai upu lea i le Tesalonia e iai i le vaenga la leo le whaatonunga I le vaenga leo le whaatonunga o lo au mai e fo i e Paulo i le ekalesia i Tesalonia le upu whaatonu e winga la i le finangalo le atua e tusai malo ola wha pa iaina. Wha mole pe mawhaina whaita mai antilite, whai poe tolu ma le fitu, o le fitu, sorry. O le finangalo po ile le atua, e whaapa iaina o tua, e whamona o tua ma whaita ama. E taitasi o tua mai o na whai o lana la whai, ma le whaapa iaina, ma le tau le lia. Aua ma le tuina ngau, e le manao po i. O le manao whaapeo e se, o le ilua le atua. Aua ni isopo tapu la se tasi. La anga le anga ilo na uso i le neila, i le neilea. Awa o le ni na te tau yatu masui i neilea uma. Ka peo na mātou wa i whai atu wai. A tau tino atu yatu o tō. A wai le wala o wina i tātou e le atua i amio le anga. A ia whapa i eina anga. Amen, Mana ia whaipuna e Paulo e au mai e le anganga o le atua, ma le anganga o tuspa ia e awa o hina ina mataupu e faatatau i le ola whaapa ia ina. Peila ona o whai atu, o le ola whaapa ia ina, e le o se vaenga e whai aiso tatou manatu. A whai o oe ma au o le tangata ua faaolaina, ma ua faatuatua, atoatoa, ma faa maoni o tatou loto i le atua, i le faaolaina o i tatou. O le ola whaapa ia ina la, o le faatonunga. Lela fa mai ele fai pule na matan fai tau mai anti fa mai o le fina ngalo fo ile nei o le atua ia faa pa iaina i tātou. O le fina ngalo pa ia o le atua. O le fina ngalo o le tama mo lo soifua. So, a fai e manino ia te i tātou le afionga pa ia le atua i lo soifua ola faa pa iaina o loo whaatonuina mai i tātou e le tuspa ia, mai o le fina ngalo foi o le atua, ia whaapa ia ina i tātou. Nei mai whai poe wha, ia taitasi o tō, mai loa o na whai o lana lava ipu, male whaapa ia ina, male tau le leia. Mana tua le tala noa tātou i le awala whaatino. So lo tala noa mai foi la le tuspa ia, tala noa mai Paulo i le kalesia,
vai ia e loa le lei lava e oi mana tua e le alu atu le e ia le sosoani le leo mamoi ai o lo soifua ato toa i aso taitasi o le vaenga na oi o vaenga na e te mautinoa e faatino ai lo soifua ola faa pa ia ina le fai mai fai pue fa ia taitasi o to mai loa o na fai o lana lava ipu male fa pa ia ina male tauleleia tatou whaalongo ina ai le leo whaatonu nei au mai e paulo o i tatou te ilo ai o le finangalo o le atua ina ia whaatonu ina le tangata i lona soifua wha pa ia ina whai mai e whai puna e 5 aua male tu ina nau o le manao wha pei onu e se ua le iloa le atua e vai i le esenga o i tatou mana tua foi le wingo le upu lea ola wha pa ia ina o le vavae ese mai o le tangata faaolaina, o le vavae ese mai o le kalesia, mai le soifua ma le ola e ola i le lalolangi. So, tu i sesi tu, o le olanga o le kerisiano, e ese mai le olanga o le tangata e ola i le lalolangi. Le la fa mai fa ipu le 5, aua male tu ina nau o le manao, fa apeo nu ese ua le iloa le atua. O le tangata e ola whapa ia ina, e ese mailo na soifua, i le ola e ola i le tangata o le lalolangi. Lona winga, a tutu mai i to tonu e wha manino ai le mataupu, a whai e ta ua au o le tangata faaolaina, a e peila ua mio o le lalolangi, lona winga e le o ola au i le ola whaapa ia ina. Tau maua mai le wha winga, ma le whaamatalaina i le anganga o le atua. Aisea, nai e le tatau o na pei le a mio o le tangata whaolaina, e pei o le nuu, e pei o le lalolangi. Nai whamei whai pue 5, pei o nuu e se ua la toa le iloa le atua. O le lalolangi, e le iloa le atua, e le whaapei lo la toa, po la toa mio, e pei o le tangata whaatua tua. Whamei whai pue ono, aua ne i sopo, Tulo, awa nei sopo tapulaa se tasi, maanga leanga ilo na uso i le nei mea. Wao le alii na te tau i atu masui i nei mea uma, whaapei o na mātou mua i whai atu ai ma tau tino atu i ate o tou. Vaenga le soifua tātou te vai e le whengale ngale a i tutono le a inga o Keriso. So le naunau ta inga le apostolo Paulo, ia ola whaapai e ina. Awane i peo le lalolangi. I to tonu fo ila le vaenga le na, a tātou va aia le uso ua tau wha vai, o le ngaluenga tātou le tino Keriso, ina ia fe wha malo sia ia fe wha ma ngaloai, ia i loa o na alofa le tasi i le tasi. I peo o le matango fiele na o le tino Keriso, ina ia mawhai o na tātou ngalurue wha atasi. O no o mai lea i lalo whaipu e fitu, wha mai, a wā e le i wala a wina i tātou e le atua i a amio leanga a ia wha pa ia ina lava. O le upu wha tonu. Mana tua peo na o wha pe atu. E le o se mea e whai eiso manatu le ola wha pa ia ina. No. O le upu o le wha tonunga a le atua. Awane i tātou, nai wha me whai pue fitu, e le i wala a wina i tātou i a amio leanga a ia wha pa ia ina. Tali tonu e le whai ngofia le ola wha pa ia ina Au fesili atu nei pe yeise si e matua whai ngofia ia le ola wha pa ia ina. O te iloa, e leima se si ilo na 5 ilunga Aisa, e nai e whainga tā e iai tu ina naua o le tino la tau. Ai whawhetai i le atua o le na te au mai, e pio na whai mai paulo Ai ona o Yesu Keriso, whawhetai i le atua o au ia, a wea au tangata maalaia. Le mana ia le tau mai tau mai whai upuna le tau suenga le na whai taluai nei Ai whawhetai i le atua, e uia na tātou whaavai i le tele o taimi, ai ona o Keriso e maua i tātou le whaamalosi. Se manatu muli lea e whai ua le tātou o le ola whaapai eina, e le ngata tātou te whaai le soifua ona o Keriso, e le ngata fo i lea e mawhai ona tātou whaatinoina ona o le whaatonunga
o se mea o lo whaatonu mai ai I tātou e lea fionga pa ia lea tua. Ai, e mawhai fo ina whaapea, o le lainga lea tu ina tu luna tātou lau papa, o le whausia o le ola fou, ia ke riso. Ona la, e le o toe whaapolonga ina I tātou e le angasala. Na leo tātou I loa, whaatua tua tātou ia Yesu ke riso. E le o toe ola la tātou I lalo le amo o le polonga o le angasala a. A whai o whaapolonga ina pea o I le angasala. Lona winga, o le tatalo ina ia e whaamaulalo I luma o le atua, ma ia e faaolaina whaamaoni lo loto. Ai o le tangata o lo hola whaapaia ina, e le o toe whaapolonga ina e le angasala. Ai le lai whai mai e le romana e ono, pe ona tatoa o ina I le tato Lesona, o le tangata ua ola toe fuata ina. Mana ia la upua a le apostolo I Kalatia na e lua. Se sui mai lau tusi whamanmole Kalatia e lua, nei tusi monimuli I le tato Lesona. Kalatia e lua whai puesuma le iwa lua sfulu. O upu ia le apostolo e whaamatala I nai le soifua fausia ia Yesu Keriso. A sfulu iwa whamai lua sfulu, o Kalatia na e lua, a wā o au na o woti I la le tū la fono, ona o le tū la fono, ina ia o wola I la le atua, ua whaasata roina whaatasi ma ua ma Keriso, ai o te le toe o la au au Keriso o lo ola I tonu ia te au. Kerisiano, o le tai au le nei, I lo tato wola whaapa ia ina, e iei mantua, o le awala whaatino, o le ala le awala whaatino, le lai whai mai le whautuanga le apostolo Paulo, whai mai ua whasata roina whaatasi ma ua ma Keriso. A tau lo le whasata ro, lona winga, e oti lava oe, ia te oe, ina ia ola Yesu Keriso, ia te oe. O le o langa whaapa ia ina lea, o le o langa tausini o lea, o le tangata Kerisiano, I lona soifua ola whaa pa ia ina. So nai whai mai whai unga whai puna e lua spulu, mai a o Keriso o lo ola ia te au, I tonu ia te au, o le ola foi o te ola ai nei I le tino, o te ola I lava I le whātua tua I le alo o le atua, o le na alofa mai ia te au, ma fua ina mai o ia te au, e whai mou sui. So, o le soifua whausia I lunga o Yesu Keriso, e wa ai le vaenga leo lo soifua whaa sa tauroina I oe lava oe. So, a whai e te iloa, mea uma lava o lo soifua, na leise si I loa oe na oe lava. E le mawhai ona I loa e le whaife au lo tangata. Na oe lava e te sila fia lo soifua ma le mea le na e lo e ola ai. A le nau ta inga le afionga pa ia le atua, mo lo soifua ola wha pa ia ina, ia wha apea ona e ola e wha sa tauro o lava e oe. Sa le lai wha mai ei Paulo o le ola foi o te ola I nei le tino o te ola ai I le wha atua I le alo o le atua. Kolose e tolu, tusi si I muri le, wha mai kolose na e tolu whai mua ma le lua, o le neila a whai ua toe whaatuina o tau whaatasi ma Keriso, ia o tau sa ili I mea o I lunga, I mea o iai Keriso o lo ti e le tūta matau, o le atua, ia o tau loto lava I mea o I lunga, ai le o mea I le lalolangi. Vai le vaenga le o lo soifua ia tatou loto atu I mea o I lunga. O mea I la le o langa nei, e fai uma, e fai uma lona feilafi ma uma lona mata ngofie. A o mea o I lunga, lea tala noa mai ia Paulo li kolose na e tolu, mai a whai wa toi whaatuina o tau whaatasi ma Keriso, ia o tau sa ili I mea o ni ngā o iai Keriso. So, o le wingo le upuna I whai mua, a whai ua toi whaatuina whaatasi ma Keriso. O le ale wingo upu ia Paulo, lona winga e pei o na tanu mia Yesu Keriso I le tino, ma toi whaatuina mai o ia e le mana o le atua, whapea nā fo I le tangata ua whanau fo wina. Ua tatanu whaatasi o tātou tangata tuwai, ina ia toi whaatuina mai I tātou o le tangata ua whanau fo wina, lea la, o le whaatinonga po le whaiwhaipea o lo soifua whapaia ina, e a Yesu Keriso. Whapewhea lana whaatinoina,
Whai maila le kolose e tolu. Ia tātou wa manatu I mea o ilunga. Ia o tau sa ili I mea o ilunga. Whai pue lua, ai le o ia o tau loto lava I mea ilunga. Mana ia upu Samoa nai au mai ai mua sa ili. Lona winga, e iele ngā luenga. E le te ite I o mai o ele wha amalosi. Lei e te ngalue ai a tau lole sa ili, e pei lava ona e sa ili I le tamau a inga, ma le tutongi na ia mawhai ona tutongi ai oe ona o sau ngaluenga whaatino, e whape nā fo I mea ilunga. Ia e sa ili I mea o ilunga, ai whamela I whaipue lua, ia o tau loto I mea o ilunga. So ele ngata o lou soifua ngalue, ai o lava I lou loto ma le fatu e te whaatino ai se mea mō le atua, ai me se lava lai te tono o tato ainga, o mea uma lava ia, e ke riso, e te loto atu I le atua. So le apu tato tau nuu mai whai hungo tato vasenga, e tolu la mea ina tato vava ai e le tai au le nei, mua, o le awala whaatino ia e pei o ke riso I lo wola soifua. Lua, ina ia whapea ona ola whaapa ia ina le tangata, ona o le whaatonunga, manatua o le upu whaatonu, e le o se mea e whai ai so tato manatu po so loto. Muli, o le whausia o le ola fau I a ke riso, ai sea, ua le toi ola au, a o ke riso o lo o ola, I te tonu ia te au. Lona winga e whaasa tauro ina lava e oe lava ia ola Yesu ke riso, I lo tato wola ma lo tato soifua. Okay, ia whaamanuina le swafo Iova, ona o le tato waonga I le nei tai au, whaamanuina fo I le swafo Iova, ona o le ao ina peo I tato e ala I lana tusipa ia. O le itu inatu le tama ia pa o, na te whae wina I tato le tatalo, ia talitonu o lo ia te au lava tō pepa suenga So lea lava o lo tau mawhaiwhai aonga, na ua ova tele le mānei o tō pepa suenga na o mai. Ia a maia I ona tūwhai nātu lea, o le māsina le nei, o le tatawa o ngai le māsina le nei, e whā tatawa senga, ai mānei le tatawa sa muli, ina ia sauni mai ai le mautau loto, oe, o le afo I le mafuanga, whai upu mai etu I nātu I lunga le tatou lau papa, o le alawa se mau se tasi, e mawhai ona e memorize, e mawhai ona e tuatu e le atu e lo loto ina ia e maitau, mawhai tau, ia o le whaatinonga le nā o le tatou whaasoa, I le aso sa muli o le tatou wa o nga sa le nei masina o me, ia e moli atu le nganga whaafitai le nei tai au, ia ono le tatou wa o nga, tui nātu tamai pa o whaamole na te saunia se te talo, ia ona whai wina ile o le tatou wa o nga sa le nei tai au, ono o Yesu, amen. Tai mataupu maolo auauina whaatonu nai mātou whamanatu mai pēi o mātou nganga o mātou loto e aona mātou sava bali ai au mātou iai le nei lulani o mātou tō tai lau auauna sa wala mai ai lulamu ki la ngara e ere la maina o le auaina o la kufio pa ia se me fifia ia te ia na I whapea o le to tele nisi o la ukaresia, meso nisi o lo wharoa. Na I whapea o le riu, fo I atu I te oe o mātou te mana. A mangalo mātou se, tele lama taili mātou te whare tono I uruma, te mā mātou te talo I lau fiu, ka mole whamangalo mātou I tai au, sa uni whalongolongo I lau fionga, pese fo I whana, I lau whaunga, whamanuia I runga I ate I mātou nei tai au. Lava swafa Yesu. Amen.